première époque. Notre histoire. Oh, notre histoire. Écrin de perles ignorées. Je baise avec amour tes pages vénérées. Au registre immortel, poème éblouissant que la France écrivit du plus pur de son sang. Drame ininterrompu, bulletin pittoresque, de hauts faits surhumains récits chevaleresques, annales de géants, archives où l'on voit, à chacun des faits qui tournent sous le doigt, resplendir d'un éclat sévère ou sympathique, quelques noms de héros ou d'héroïnes antiques, où l'on voit s'embrasser, se donner la main, les vaillants de la veille et ceux du lendemain, où le glaive et la croix, la charrue, le livre, tout ce qui fonde, joint tout ce qui délivre, brille, vivant trophée où l'on croit voir s'unir, aux gloires d'autrefois celles de l'avenir. Les gloires d'autrefois, comme elles sont sereines et pures devant vous, vertus contemporaines. Salut d'abord à toi, quartier, hardi marin, qui est le premier foulard de ton pas souverain, les bords inexplorés de notre immense fleuve. Salut à toi, Champlain, à toi de Maisonneuve, illustre fondateur des deux fières cités, qui mirent dans nos flots leur rivale beauté. Ce ne fut tout d'abord qu'un groupe, une poignée de Bretons brandissant le sabre et la cognée, vieux loups de mer bronzés au vent de Saint-Malo, percés depuis l'enfance entre le ciel et l'eau, hommes de fer, altiers de cœur et de stature, usant, sous l'œil de Dieu, fait voile à l'aventure, cherchant, dans les secrets de l'océan brumeux, non pas les bords dorés d'Eldorado fameux, mais un sol où planté, signe de délivrance, à côté de la croix, le drapeau de la France. Sur leurs traces, bientôt, de robustes colons, Poitevins à l'œil noir, Normands aux cheveux blonds, austères travailleurs de la sainte corvée, viennent offrir leurs bras à l'œuvre inachevée. Le mot d'ordre est le même, et ces nouveaux venus affrontent à leur tour les dangers inconnus, avec des dévouements qui tiennent du prodige. Ils ne comptent jamais les obstacles, que dis-je, ils semblent en chercher qu'ils ne rencontrent pas. En vain de fruits périls naissent-ils sous leurs pas, vainement autour de chaque élément conspire. Ces enfants du sillon fonderont un empire. Et puis, domptant les flots des grands lacs orageux, franchissant la savane et ses marais fangeux, pénétrant jusqu'au fond des forêts centenaires, voici nos découvreurs et nos missionnaires. Apôtres de la France et pionniers de Dieu, après avoir au bruit du monde dit adieu, jusqu'aux confins perdus de l'Occident immense, ils vont de l'avenir jeter l'âpre semence et porter, messager des éternels décrets, au bout de l'univers le flambeau du progrès. Appuyé sur son arc, en son flegme farouche, l'enfant de la forêt, l'amertume à la bouche, un éclair faux au fond de ses regards perçants, en voyant défiler ces étranges passants, embusqués dans les bois ou campés sur les grèves, songe des esprits géants qu'il a vus dans ses rêves. Pour la première fois, il tressaille, il a peur. Il va sortir pourtant de ce calme trompeur. Il bondira, poussant loin son cri de guerre, défendra à pied son sol vierge naguère, et, féroce, sanglant, tomahawk à la main, au pas civilisé barrera le chemin. Bien plus, prêtes toujours à s'égorger entre elles, trouvant l'ancien monde étroit dans leur querelle, pour donner à leur âne un plus vaste champ clos, les vieilles nations ont traversé les flots. Albion, de la Gaule éternelle rivale, Albion contre nous s'allie aux cannibales, et durant tout un siècle, ô mon noble pays, veut ravir la victoire à tes destins trahis. N'importe, sur la vague, au fond des gorges sombres, par les gués, sous les bois, jusque sur les décombres, des villages surpris, combattant corps à corps, avec la solitude et le ciel pour décor, mêlant prêtres ou soldats qu'un même but attire, les lauriers de la gloire aux palmes du martyr, le bataillon est là, toujours ardent et fier. Mais, jaloux aujourd'hui des prouesses d'hier, il ne veut s'arrêter dans sa lutte immortelle, qu'au jour le drapeau de la France nouvelle flottera, libre et calme, étalant dans ses plis,
le légitime orgueil des saints devoirs remplis. Et le nombre devait triompher du courage. Un roi lâche, instrument d'un plus lâche entourage, s'attire au parc, au cerf, esclave ou Trianon, plongé dans les horreurs de débauche sans nom, au gré des pompadours jouant comme un atome, le sang de ses soldats et l'honneur du royaume, de nos héros mourants n'entendit pas la voix. Mon calme, hélas, vaincu pour la première fois, tombe au champ du combat, drapé dans sa bannière. Lévis, dernier lutteur de la lutte dernière, arrache encore, vengeant la France et sa fierté, un suprême triomphe à la fatalité. Puis ce fut tout. Au front de nos tours chancelantes, l'étranger arbora ses couleurs insolentes. Et notre vieux drapeau, trempé de pleurs amers, ferma son aile blanche et repassa les mers. L'enfant avait donné tout son sang goutte à goutte. On lui fit du calvaire alors prendre la route. Trompé en son amour, blessé en son orgueil, la pauvre nation sous ses voiles de deuil, les yeux toujours tournés vers la France envolée, perça de souvenirs son âme inconsolée. Il lui fallut vider la coupe des douleurs. Comme dans ses succès, noble dans ses malheurs, elle pleura longtemps, victime résignée. Mais, un jour, on la vit se roidir indignée et défier soudain, du geste et de la voix, les tyrans acharnés au lambeau de ses droits. La lutte, qu'on croyait à jamais conjurée, renaissait plus terrible, plus désespérée. Il fallait renier la France ou bien mourir. Alors, las de porter le joug et de souffrir, ces rudes paysans, les yeux brûlés de larmes, ces opprimés sans chef, sans ressources, sans armes, osèrent, au grand jour, pour un combat mortel, jeter à l'Angleterre un sublime cartel. Oh Dieu, vous qui jugez et réglez toutes choses, vous qui devez bénir toutes les saintes causes, pourquoi permettez-vous, sinistre dénouement, après cette victoire un tel écrasement? Après cette aube vive, un lendemain si sombre, après ce rêve, hélas, tout cet espoir qui sombre, tant de sang répandu, tant d'innocents punis, pourquoi tant d'échafauds? Pourquoi tant de bannis? Pourquoi? Mais n'est-ce pas la destinée humaine? N'est-ce pas là toujours l'éternel phénomène qui veut que tout s'enfante et vienne dans les pleurs? Le froment naît du sel qu'on déchire. Les fleurs, les plus douces peut-être, éclosent sur les tombes. L'église après racine au fond des catacombes. Pas une œuvre où le doigt divin s'est fait sentir, qui n'a un peu germé dans le sang d'un martyr. Nos franchises, à nous, viennent du sang des nôtres. Oui, ces persécutés ont été des apôtres. Quoique vaincus, ces preux ont pour toujours planté sur notre jeune sol ton arbre. Ô liberté! Ils furent les soldats de nos droits légitimes, et, morts pour leur pays, ces hommes, les victimes de ces longs jours de deuil pour nous déjà lointains, ont gagné notre cause et scellé nos destins. Et maintenant, paisible en sa course intrépide, voyez cingler là-bas la corvette rapide, toujours le pavillon de France à son grand mât. Elle navigue enfin sous un plus doux climat, une brisade tiédie enfle toutes ses voiles. Sous sa proue, un flot clair jaillit, gerbe d'étoiles, les reflets du printemps argentent ses huniers. Sur sa poupe, au soleil, paisible timonier, car la Concorde enfin a complété son œuvre, consultant l'horizon, veillant à la manœuvre, se prête tour à tour un cordial appui. Les ennemis d'hier, les frères d'aujourd'hui. Deux vaisseaux de haut bord, à la vaste carène, promenant sous les cieux leur majesté sereine, avec son équipage échange, solennel, de moment en moment des signaux fraternels. Du haut de la vigie, un mot s'écriait « Terre !» Et, sous les étendards de France et d'Angleterre, fiers d'un double blason que rien ne peut ternir, nos marins jettent l'ancre au port de l'avenir.
Quand nous sommes, qui pourra raconter ses âges sans annales? Que l'œil déchiffrera ses pages virginales, où Dieu seul a posé son doigt mystérieux? Tout ce passé qui gît sinistre ou glorieux, tout ce passé qui dort heureux ou misérable, dans les bas-fonds perdus de l'ombre impénétrable. Quel est-il? Ce sphinx sans couleur et sans nom, plus muet que tous ceux des sables même nom, et qui, de notre histoire encombrant le portique, entr'ouvre dans la nuit son œil énigmatique, tant de siècles morts, l'un par l'autre effacés, qui donc arrachera le grand mot du passé? Hélas, n'y songeons point. En vain la main de l'homme joue avec les débris de la Grèce et de Rome. Nul bras n'ébranlera le socle redouté, qui depuis si longtemps, rigide majesté, plus lourd que les menhirs de l'époque celtique, pèse au vieux Canada sur le sépulcre antique, où, dans le morne oubli de l'engloutissement, ton tragique secret dort éternellement. Ce secret, aux savants, ni vos travaux sans nombre, ni vos soirs sans sommeil n'en découvriront l'ombre. Pas un jalon au bord de ce gouffre béant, pas un phare au-dessus de ce noir océan. Point d'histoire, une nuit sans lune et sans étoiles, dont jamais œil humain ne percera les voiles. Cependant le globe au loin fermenté bout, là-bas, au grand soleil, l'humanité debout, un reflet d'or au fer de sa lance guerrière, dans l'éclair et le bruit dévore sa carrière. Là tout germe, tout naît, tout s'anime et grandit, du haut des panthéons dont le front resplendit, la trompette à la bouche, on voit les renommées, dans l'éblouissement des gloires enflammées, pour l'immortalité jetée aux quatre vents, le nom des héros morts et des héros vivants, pour que dans le passé l'avenir sache lire, des poètes divins ont accordé leur lyre, et mêlent, dans l'éclat de leurs chants souverains, les clameurs d'autrefois au bruit contemporain. Le progrès, dans son antre où main flambeau s'allume, sous son marteau puissant fait résonner l'enclume, où se forge déjà la balance des droits, où pèseront plus tard les peuples et les rois. La science commence à voir au fond des choses. Les arts, ces nobles fleurs au vent du ciel écloses, entr'ouvrent leur corolle au fronton des palais. Que dis-je? La nature elle-même, au reflet des nouvelles clartés que chaque âge lui verse, sourit plus maternelle en sa grâce diverse. La mamelle épuisée à nourrir ses enfants, dans des élans de joie et d'amour triomphants, elle s'ouvre le flanc pour sa progéniture. Mais, dans son noble orgueil, sainte et grande nature, mêle son cri sublime à l'hymne solennel qui monte tous les jours de l'homme à l'éternel. Pourquoi cette antithèse et ce contraste immense? Celui par qui tout meurt et par qui tout commence, par qui tout se révèle ou tout reste scellé. Celui qui fit les fleurs et l'azur constellé, qui veut que tout renaisse et veut que tout s'effondre, arbitre sans appel, pourrait seul nous répondre. Au bord ensoleillé de ton beau Saint-Laurent, ou sous l'ombre des bois au rythme murmurant, qui te prêtent leur sombre et riche draperie, quand le désœuvrement conduit ma rêverie, au cher pays dont j'aime à sonder le destin, je remonte souvent vers ce passé lointain. Je parcours en esprit tes vastes solitudes, je toise de tes monts les fières altitudes, je me penche au-dessus de tes grands lacs sans fond, je mesure les flots du rapide profond, et, devant ce spectacle, impondérable atome, de ces jours sans soleil j'évoque le fantôme. Tout change à mes regards, le présent disparaît, nos villes à leur tour font place à la forêt, tout retombe en oubli, tout redevient sauvage, nul pas civilisé ne foule le rivage, du grand fleuve qui roule, énorme et gracieux, sa vague immaculée à la clarté des cieux. Ton tiède midi jusqu'aux glaces du pôle, des hauts pics n'ont encore porté sur leur épaule, au Canada, connu du seul oiseau de l'air, que l'ombre de la nuit et le choc de l'éclair. Tout dort enveloppé d'un mystère farouche. Seul, parfois, quelques masques au regard sombre et louche, effarés, menaçant comme un fauve aux abois,
apparaît tout à coup dans la nuit des grands bois. Quel tableau! Devant cette nature immense, dans un rêve profond qui souvent recommence, je crois entendre encore bourdonner dans les airs les sans bruits que le vent mêle, au fond des déserts, au tonnerre que roule au loin le cataracte. Puis je tombais à genoux, sublime et dernier acte, ou prologue plutôt du drame éblouissant qui va donner un peuple à ce pays naissant. Sur ces bords inconnus pour le reste du monde, sur ces flots que j'amène à polluer la sonde, sur ces parages pleins d'une vague terreur, sur cette terre vierge où plane en son horreur le mystère sacré des ténèbres premières, j'ai vu surgir, foyer de toutes les lumières, dans un rayonnement de splendeur infinie, le soleil de la France et son drapeau béni. La Renaissance. Un vent de renouveau sur la France soufflait. Son diadème d'or se nimbait au reflet du radieux soleil qui fut la Renaissance. Le roi François Ier, par sa magnificence, n'ayant pu, dans sa soif ardente de jouir, vaincre l'Europe, au moins tâchait de l'éblouir. Chez lui, le goût des arts, la grandeur salie. Il attire à prix d'or du fond de l'Italie, pour les combler d'honneur, peintres napolitains, architectes lombards et sculpteurs florentins. Da Vinci, Del Sarto, Rousseau sont à l'ouvrage, et l'on surprend souvent le matin, sous l'ombrage, des grands massifs touffus où dort Fontainebleau, le monarque. J'ai vu quelque part ce tableau, beau comme Louis IX à son lit de justice, bras dessus, bras dessous avec le primatis. Un monde de splendeur germe dans son cerveau. Il rêve tous les jours quelques projets nouveaux qu'il faut que le génie à l'instant réalise. Avec ces étrangers, la France rivalise. Peintre, sculpteur, lettré, architecte hardi, satiriste profond, raisonneur érudit, surgissent à la voix du prince galant homme. De l'orme va cueillir des lauriers jusqu'à Rome. Celui-ci, c'est Bontemps. Celui-là, Rabelais. Palissy fouille l'or et l'escaut des palais. Ici, Jean Cousin lutte avec Jean de Bologne, tandis qu'au fond d'un bois de la verte Sologne, bâti par le neveu, sculpté par Jean Goujon, forteresse royale au féerique donjon, brillant comme un foyer de kalidéoscope, rendez-vous des futurs potentats de l'Europe, Chambord, hymne de pierre et rêve de granit, chef-d'œuvre que le temps chaque jour rajeunit, entr'ouvre dans un jet d'une audace inconnue, sa fleur de lys de marbre au milieu de la nuit. Les arts ont eu leur tour, la science a le sien. Tous les jours on résout quelques problèmes anciens. Enfin, tout se réveille, se métamorphose. C'était le temps marqué pour une grande chose. De l'Occident lointain venaient d'étranges bruits, qui du roi chevalier souvent troublaient les nuits. On parlait à la cour de vastes découvertes, de cieux toujours sereins, de plaines toujours vertes, paradis merveilleux, Éden sans fruits amers qu'un Génois avait fait surgir du fond des mers. On avait retrouvé la source de jouvence, et de Strasbourg à Brest, de Champagne en Provence, les raconteurs faisaient de saisissants tableaux, de fleuves sans pareil roulant l'or dans leurs flots, de peuples primitifs plongés dans l'ignorance et qui tendaient les bras, disait-on, vers la France. Dans les enivrements d'un succès sans égal, l'Espagne et l'Angleterre, avec le Portugal, par des redoublements de valeurs surhumaines, se taillant sur ses bords un immense domaine, au vent du nouveau monde arboraient leurs drapeaux. Allons, se dit François, plus de lâche repos. Ces princes-là croient-ils se partager la terre? Je voudrais bien trouver l'acte testamentaire qui leur assure ainsi l'héritage d'Adam. S'il en est un, qu'on nous le montre. En attendant,
Le peuple France doit son rôle historique à la France, elle aussi, sa part de l'Amérique. Saint-Malo, voici l'âpre océan. La houle vient lécher les sables de la grève et le pied du rocher. Où Saint-Malo, qu'un bloc de sombre tour crénelle, semble veiller, debout comme une sentinelle. Sur le grand plateau vert, l'air est tout embaumé. Des arômes nouveaux que le souffle de mai mêle à l'âcre senteur des pins et des malaises qu'on voit dans le lointain penché sur les falaises. Le soleil verse un flot de rayons printaniers sur les toits de la ville et sur les blancs huniers qui s'ouvrent dans le port, prêts à quitter la côte. C'est un jour solennel, jour de la Pentecôte. La cathédrale a mis ses habits les plus beaux. Sur les autels de marbre naissant de flambeaux, lutte dans l'ombre avec les splendeurs irisées des grands traits lumineux qui tombent des croisées. Agenouillés tout près des balustres bénis, un groupe de marins que le hâle a bruni, devant le Dieu qui fait le calme et la tempête, dans le recueillement pris en courbant la tête. Un homme au front serein, au port ferme et vaillant, calme comme un héros, fier comme un castillan, l'allure mâle et l'œil avide d'aventure dominent chacun d'eux par sa haute stature. C'est Cartier, c'est le chef par la France indiqué, c'est l'apôtre nouveau par le destin marqué, pour aller, en dépit de l'océan qui gronde, porter le Verbe saint à l'autre bout du monde. Un éclair brille au front de ce prédestiné. Soudain, du sanctuaire un signal est donné, et, sous les vastes nefs pendant que l'orgue roule, son accord grandiose et sonore, la foule se lève et, délirante, en un cri de stentor, entonne en frémissant le Veni Creator. De quel mot vous peindrais-je au spectacle sublime? Jamais, au jour sacré des parvis de Solim, chant terrestre qu'un cœur éternel acheva, ne monta plus sincère aux pieds de Jéhovah. L'émotion saisit la foule tout entière, quand, du haut de l'autel, l'homme de la prière, ému, laissa tomber ses paroles d'adieu. Vaillant chrétien, allez sous la garde de Dieu. Oh mon pays, c'est fait dans cette aube de gloire que s'ouvrit le premier feuillet de ton histoire. 3 jours après, du haut de ces mâches coulis, par le fer le feu maintes fois démoli, Saint-Malo regardait, fendant la vague molle, 3 voiliers qui doublaient la pointe de son môle, et, dans les reflets d'or d'un beau soleil levant, gagnaient la haute mer toute voile au vent. Le carillon mugit dans les tours ébranlées, du haut des bastions en bruyantes volées, le canon fait gronder s'étonnante rumeur, et, salué de loin par 20 000 clameurs, au bruit de l'air insourd et du bronze qui fume, Cartier et ses vaisseaux s'enfoncent dans la brume. Le Saint-Laurent. Le voyage fut rude et le péril fut grand. Pourtant, après avoir, plus de 2 mois durant, vogué presque à tâtons sur l'immensité fauve, la petite flottille arriva saine et sauve auprès de bords perdus sous d'étranges climats. Terre, cria la voix d'un mousse au haut des mâts. C'était le Canada mystérieux et sombre, sol plein d'horreurs tragiques et de secrets sans nombre, avec ses bois épais, ses rochers géants, émergeant tout à coup du lit des océans. Quel être inconnu, quel terrible fantôme, de ces forêts sans fin hantent les vastes dômes,
le peuple de ces monts les repères ombreux. Quel génie effrayant, quel monstre ténébreux va, louche Adamastor, de ses eaux diaphanes, surgir pour enfermer l'entrée à ses profanes. Au torride rayon d'un soleil aveuglant, le cannibale est là peut-être, l'œil sanglant, comme un tigre, embusqué derrière cette roche, qui guette, sombre et nu, l'imprudent qui s'approche. Point de guide, partout l'inexorable accueil. Ici, c'est un bas-fond, là-bas, c'est un écueil. Tout semble menaçant, sinistre, formidable. La côte, noir rocher, se dresse inabordable. Les fiers navigateurs iront-ils jusqu'au bout? En avant, dit Cartier qui, front grave et debout, foule d'un pied nerveux le pont de la dunette, et, pilote prudent, promène sa lunette de tribord à bâbord, sondant les horizons. Alors, défiant tout, naufrage et trahison, pavillons déployés, grands et petits terminent, avec les mérions qui dans leurs eaux cheminent. Le breton, on distingue à son torse puissant, Jalobert, le hardi caboteur d'Ouessant, qu'on reconnaît de loin sa taille hautaine, tous, au commandement du vaillant capitaine, entrent dans l'entonnoir du grand fleuve inconnu. Sombre aspect, de forain réseau continu, se déploie aussi loin que le regard s'élance. Nul bruit ne vient troubler le lugubre silence, qui, comme un dieu jaloux, pèse de tout son poids sur cette immensité farouche des grands bois. À gauche, des plateaux perdus dans les nuées. À droite, des hauteurs qu'on dirait remuées par quelque cataclysme hanté diluvien. En face, l'eau du fleuve énorme qui s'en vient rejaillir sur la proue en gerbes écumantes. Des îlots dénudés par l'aile des tourmentes, de grands caps désolés s'avançant dans les îlots, des brisants sous-marins, effrois des matelots, des gorges sans issue où le mystère habite, partout l'austérité du désert sans limite, la solitude morne en sa sublimité. Pourtant, vers le couchant, le cap orienté, la flottille s'avance, et sans cesse, à mesure que les lointains brumeux, que la distance azure, se dessinent plus clairs aux yeux des voyageurs, rétrécissant aussi ses immenses largeurs, le grand fleuve revêt un aspect moins sauvage. Son courant roule un flot plus calme, le rivage, si sévère là-bas, devient moins tourmenté, et, tout en conservant leur fière majesté, ces vastes régions que le colosse arrose, où dort la forêt vierge, et dont le regard rose, pour la première fois sonder les profondeurs, se drape par degrés d'éclatante splendeur. Le coup d'œil constamment se transforme et varie. Enfin, la rive, ainsi qu'un décor de féerie, sous le flot qui se cabre en un brusque détour, s'entr'ouvre et tout à coup démasque le contour d'un bassin gigantesque où la toute-puissance semble avoir mis le comble à sa magnificence. Un cirque colossal de sommets inclinés, un vaste amphithéâtre aux gradins couronnés, de pins majestueux et de grands bouquets d'ormes, un promontoire à pic aux assises énormes, au fond de l'horizon un bleuâtre rideau, sur lequel se détache une avalanche d'eau, avec d'âpres clameurs croulant dans un abîme. Partout, au nord, au sud, la nature sublime, dans le cadre idéal d'un conte d'Orient. Cartier est là debout, glorieux, souriant, tandis que ces Bretons, penchés sur les bordages, groupés sur les tillacs, suspendus au cordage,
par un long cri de joie, immense, spontané, éveille les échos du vieux stade à Connay. Puis, pendant qu'on évite au courant qui dévire, chacun tombe à genoux sur le pont du navire. Et ces bois, ces vallons, ces longs coteaux dormants, qui n'ont encore vibré qu'aux fauves hurlements des fauves habitants de la forêt profonde, au milieu des rumeurs de la chute qui gronde, retentissent enfin, jour régénérateur, pour la première fois d'un hymne au Créateur. Le lendemain matin, au front de la montagne, d'où Québec aujourd'hui domine la campagne, une bannière blanche aux plis fleur-de-lysée, frappée par la tempête et la mitraille usée, flottait près d'une croix, symbole d'espérance. Le soleil souriait à la Nouvelle-France. Ce jour est déjà loin, mais gloire à toi, quartier. Gloire à vous, ces vaillants compagnons, groupe altier, de fiers bretons taillés dans le bronze et le chêne. Vous faites les premiers de cette longue chaîne d'immortels découvreurs, des héros canadiens, qui, de l'honneur français inflexible gardien, sur ce vaste hémisphère où l'avenir se fonde, ont reculé si loin les frontières du monde. La forêt, chêne au front pensif, grand pin mystérieux, vieux tronc penché au bord des torrents furieux. Dans votre rêverie éternelle et hautaine, songez-vous quelquefois à l'époque lointaine, où le sauvage écho des déserts canadiens ne connaissait encore que la voix des Indiens, qui, groupés sous l'abri de vos branches compactes, mêlaient leur chant de guerre au bruit des cataractes. Sous le ciel étoilé, quand les vents assidus balancent dans la nuit vos longs bras éperdus, songez-vous à ces temps glorieux où nos pères domptaient la barbarie au fond de ces repères, quand, épris d'un seul but, le cœur plein d'un seul vœu, ils passaient sous votre ombre en criant « Dieu le veut !» Défrichaient la forêt, créaient des métropoles, et, le soir, réunis sous vos vastes coupoles, toujours préoccupés de mille ardents travaux, soufflaient dans leur clairon l'esprit des jours nouveaux. Oui, sans doute, témoins vivaces d'un autre âge, vous avez survécu tout seul au grand naufrage, où les hommes se sont l'un sur l'autre engloutis, et, sans souci du temps qui brise les petits, votre ramure, au cou des siècles échappés, tous les vents du ciel chantent notre épopée. Première messe. Voici du Saguenay la gorge énorme et sombre. Notre steamer, au fond d'une anse pleine d'ombre, dormait tout essoufflé comme un grand cachalot. Nous avions pris pour guide un jeune matelot, qui, nous avait-on dit, connaissait bien la côte. Nous gravîmes d'abord une berge assez haute, puis un sentier, perdu sous les arceaux géants, de vieux ormes penchés sur des ravins béants, au fond desquels grondaient d'invisibles cascades. De retour en détour et d'arcade en arcade, nous conduisit au bord d'un plateau rétréci, où le guide fit halte et nous dit « C'est ici ». Nous étions parvenus sur un coin de falaise,
Véritable balcon d'où l'on pouvait à l'aise contempler dans sa fière et rude majesté du morne état du sac l'horizon tourmenté. Du haut de ce plateau, dans cette nuit tombante, l'ombre était solennelle et la scène absorbante. Ici, le Saint-Laurent qu'on entend bourdonner, vaguement, et qui laisse à peine deviner, ses lointains vaporeux noyés dans les ténèbres. Là, le Saguenay noir, avec ses pics célèbres, qui, jetant des flots d'ombre opaques aux alentours, semble comme un amas de fabuleuses tours, pleines de je ne sais quel farouche mystère, dressé là pour regarder la ténébreuse artère. À nos pieds, le bateau bondé de voyageurs, dont les fanaux, hissant leur sanglante rougeur, ainsi que des reflets de brûlantes oriflammes, dans la pénombre, au loin, font brasiller la lame. Et puis, par-dessus tout, un beau ciel étoilé, faisant cintre d'azur de points d'or constellés, comme un dôme féerique à ce sombre estuaire. Derrière nous, dans l'ombre, un petit sanctuaire, temple paroissial de cet obscur canton, dressait son humble seuil au lieu même où, dit-on, quelques 100 ans passés sur un autel rustique, pendant que le refrain de quelques vieux cantiques étonnait les échos de ces monts inconnus, devant Cartier et ses hardis marins, venus pour arracher ses bords au primitif servage, pour la première fois sur ces fauves rivages, un vieux prêtre breton, humble médiateur, offrit au Dieu vivant le son du Rédempteur. La lune me surprit là, plongé dans mes rêves, seul, et prêtant l'oreille à la chanson des grèves qui m'arrivait mêlée au son bruit indistinct de la forêt voisine et des grands monts lointains. Car, après un coup d'œil devant la nuit croissante, mes compagnons avaient tous repris la descente, sans jouir plus longtemps du nocturne concert, et j'étais resté seul sur le plateau désert. Alors de souvenirs, quelle vague pressée, envahirent soudain mon âme et mes pensées, ô sainte majesté des choses d'autrefois, vous qui savez si bien, pour répondre à ma voix, peuplée de visions ma mémoire rebelle, que vous faites pour moi ce soir-là, grande et belle. Je vous revis, là, tous ensemble genouillés, heureux d'un marin breton, dans vos sarraux souillés, et raidis sous l'embrun des mers tempétueuses, au milieu de ce cirque, aux croupes montueuses, au fond de ce désert, loin du monde connu, offrant à l'éternel, tête basse et front nu, sur le seuil redouté d'un monde ouvrant ses portes, holocauste divin qui fait les âmes fortes. Entre l'homme et le ciel, sublime effusion, c'était l'enfantement, c'était l'éclosion, sur ces rives par Dieu lui-même fécondé, un nouvel univers aux nouvelles idées, c'était l'éclair d'en haut perçant l'obscurité, c'était l'esprit chrétien, l'esprit de liberté, ouvrant, sur cette terre entre toutes choisies, l'aile de la prière et de la poésie. Et quand, le cœur ému, rêvant et méditant, j'évoquais ce passé si loin de nous pourtant, je croyais voir ce prêtre, en élevant l'hostie, et un autre frère proclamer l'amnistie. Je croyais voir aussi, du fond des bois épais, la baronne bienfaisant de concorde et de paix, comme une grande main fraternelle se tendre. Et, dans l'ombre du soir, il me semblait entendre une voix qui disait, venant je ne sais d'où, devant moi seul ici, il emplira le genou. Première moisson. Ce site, c'est Québec. Au nord montent splendides les échelons lointains des vastes Laurentides. En bas, le fleuve immense et paisible, roulant, au soleil du matin son flot superbe et lent,
reflète, avec les pins des grands rochers moroses, toute l'érosion du ciel et ses nuages roses. Nous sommes en septembre, et le flanc fructidor, qui sur la plaine verte a mis des teintes d'or, au front des bois bercés par les frises flottantes, répand comme un fouillis de couleurs éclatantes. On dirait les joyaux d'un gigantesque écran. Un repos solennel plein de calme serein, plane encore sur ces bords où la chaste nature, au seul baiser du ciel dénoua sa ceinture, trapire sans sauvage et rustique beauté, garde tous les trésors de sa virginité. Cependant, un lambeau de brise nous apporte, comme un refrain joyeux, qu'une voix mâle et forte, mêlée à des éclats de babil argentin, jette dans l'air sonore aux échos du lointain. Ce sont des moissonneurs avec des moissonneuses. Ils suivent du sentier les courbes sablonneuses, et le sac à l'épaule, ils cheminent gaiement. Ce sont des immigrés du doux pays normand, des filles de Poitou, de beaux gars de Bretagne, qui viennent de quitter leur lande ou leur campagne pour fonder une France au milieu du désert. L'homme qui les conduit, c'est le robuste Hébert, un vaillant, le premier de cette forte race, dont tout un continent garde aujourd'hui la trace, qui, dans ce sol nouveau par son bras assaini, mit le grain de froment, trésor du ciel béni, héritage sans prix dans la France féconde, dans sa maternité dota le nouveau monde. Ils vont dans la vallée où les vents assoupis font ondoyer à peine un flot mouvant d'épis, qu'on mûrit de l'été et les tépides à laine. Bientôt le blé jauni tombe à faucille pleine. La javel, au bruit un essaim de grillons, s'entasse à rangs pressés au revers des sillons. Le creux disparaît sous l'épaisse jonchée. Chaque travailleur s'ouvre une large tranchée. Et, sous l'effort commun, le sol transfiguré, le séchoir tout un pan de son manteau doré. Le soir arrive enfin, mais les gerbes sont prêtes. On en charge à plein bord les rustiques charrettes, dont les cieux va ployant sous le noble fardeau. Puis, presque recueilli, le front ruisselant d'eau, pendant que, stupéfait, l'enfant de la savane regarde défiler l'étrange caravane et s'étonne à l'aspect de ses apprêts nouveaux. Hébert, qui suit ému le pas de ses chevaux, rentre, offrant celui qui donne l'abondance, la première moisson de la Nouvelle-France. Première nuit. C'était le désert fauve en sa splendeur austère. Rien n'animait encore le vierge coin de terre, où Montréal devait plus tard dresser ses tours. En aval du courant, et suivant les détours, qui creusent çà et là les rives ombragées, sous les feux du midi, 3 pirogues chargées, près de l'endroit nommé depuis pied du courant. Ensemble remontaient les eaux du Saint-Laurent, qui côtoyaient ainsi les courbes du grand fleuve. C'était le fondateur, c'était de Maisonneuve, avec de Montmagny, le courageux soldat, Vimont, l'apôtre saint, fier d'un double mandat, et, comme pour dorer cette ère qui commence, 2 femmes, 2 grands cœurs, de la pelleterie immense, 2 âmes à l'affût de tous les dévouements. Ils sont accompagnés de laboureurs normands, de matelots bretons, fiers enfants de la Gaule, travailleurs qui devront, le mousquet à l'épaule, le poing à la charrue ou la hache à la main, s'ouvrir au nouveau monde un si large chemin. Sur le calme des eaux, une voix nous arrive. C'est un cantique saint qu'aux échos de la rive, dans l'éclat radieux d'un soleil flamboyant, la petite flottille envoie en pagayant. Halte, a crié quelqu'un. Et bientôt, sur la berge, avec le dôme bleu du ciel nu pour auberge,
nos voyageurs rendus dressent leur campement, puis ensemble, à genoux, dans le recueillement, rappelant au Très-Haut sa divine promesse, naïfs ou fiers chrétiens vont entendre la messe au pied d'un tabernacle à la hâte élevée. Vous êtes, dit le prêtre, un grain de sénévé, que Dieu jette aujourd'hui dans la glèbe féconde, la plante qui va naître étonnera le monde. Car, ne l'oubliez pas, nous sommes en ce lieu, les instruments choisis du grand œuvre de Dieu. Et pendant que l'hostie, en sa chasse secret, illuminait l'autel de sa blancheur nacrée, un lampangue lingua s'élevait dans les airs, vers le Dieu des cités, le Dieu des déserts. Auprès du drapeau blanc, la Sainte Eucharistie resta là tout le jour, la tête appesantie. Quand le soleil sombra dans le couchant vermeil, nos pieux voyageurs, accablés de sommeil, songeaient, prière faite, à chercher sous la tente, dans une nuit de paix douce et réconfortante, le repos bien gagné qui doit les prémunir contre le lourd fardeau des tâches à venir. Quand, tout à coup, dans l'ombre éparse se déramait, ils virent mille dessins de mouches enflammées, qui, croisant à l'envie leur adieu essor, comme un jaillissement de gouttelettes d'or, plutôt comme un flot de flamèches vivantes, rayaient l'obscurité de leur lueur mouvante. Alors chacun se met en chasse. On poursuit tous ces points lumineux voltigeant dans la nuit. Puis, il y a en défile les blondes lucioles. On en fait des réseaux, flottantes auréoles, qu'on suspend sur l'autel en festons étoilés. Quelques instants plus tard, dans les bivouacs voilés, par les grands pins versant leurs ombres fraternelles, faut avoir partout placé des sentinelles, près du fleuve roulant son flot silencieux, la troupe s'endormit sous le regard des cieux. Mais pendant que ces forts, âpres la corvée, voyaient dans leur sommeil grandir l'œuvre rêvée, astre pieux trônant dans le calme du soir, sur l'autel, dans un pli du drapeau, l'ostensoir, au vol phosphorescent d'étincelles sans nombre, ouvrait son nimbe d'or et flamboyait dans l'ombre. Ô jeunesse sublime, ô spectacle idéal, ce fut cette nuit-là que naquit Montréal. Première saison. Ce fut un temps bien rude et plein d'âpres angoisses. Que les commencements de ces belles paroisses qu'on voit s'échelonner aujourd'hui sur nos bords. Quand, du haut du vaisseau qui s'ancre dans nos ports, le voyageur charmé se pâme et s'extasie au spectacle féerique et plein de poésie qui de tous les côtés frappe ses yeux surpris. Il est loin, ouais, bien loin de se douter du prix que ces bourgs populeux, ces campagnes prospères et leurs riches moissons coûtèrent à nos pères. Chez nous, chaque buisson pourrait dire aux passants: ces sillons ont moins bu de sueur que de sang. Par quel enchaînement de lutte, de souffrance, nos aïeux ont conquis ce sol vierge à la France, en y fondant son culte immortel désormais. La France même, hélas, ne le saura jamais. Quel jour ensanglanté, quelle époque tragique. Ce fut une race à la trempe énergique, et les premiers colons de ce pays naissant. Ils vivaient sous le coup d'un qui-vive incessant. Toujours quelques surprises, embûches, assauts, batailles, quelques ennemis farouches émergeant des broussailles, habitants égorgés, villages aux abois, prisonniers tout sanglants entraînés dans les bois. Les femmes, les enfants veillent à tour de rôle, tandis que le mari, le fusil sur l'épaule, au pas ferme et nerveux de son cheval normand, se meurt de l'avenir, enfoncé hardiment dans ce sol primitif, le soc de ses charrues. Ici, l'été suivant, l'herbe poussait plus drue. Dans quelques coins du pré, on jugeait du regard
qu'un cadavre iroquois dormait là quelque part. Un jour, d'affreux brigands, une bande à garde, auprès d'un petit fort que personne ne garde, barbares altérés de pillage et de sang, s'élancent tout à coup des buissons, en poussant je ne sais quel horrible et strident cri de guerre. Les habitants du fort, qui ne soupçonnaient guère le farouche Iroquois embusqué si près d'eux, croyant pouvoir courir ce risque hasardeux, pour travailler au champ, avaient eu l'imprudence de laisser tout un jour leur logis sans défense. Et voilà que le fruit de 10 ans de sueur va tomber au pouvoir de ces lâches tueurs. Mais Jeanne Hachette est là, héroïne si chère à la France. Chez nous, c'est Jeanne de Verchères. Elle n'a pas 15 ans. Voyant de toutes parts l'ennemi la cerner, elle monte au rempart. Chaque porte est bien close et les armes rangées. Dans chaque bastion sont là toutes chargées. Elle prend un mousquet, met en jouet feu. Un homme tombe, un autre encore, et peu à peu, les sanglants agresseurs, pris d'une rage folle, sous le canon qui tonne et la balle qui vole, interdits et croyant voir leur rang décimé par une garnison de soldats bien armés, laissent morts et mourants et battent en retraite. Hélas, en feuilletant ces pages, l'on s'arrête à des drames beaucoup plus froids et plus navrants. D'où viennent ces clameurs et ces cris déchirants? C'est un bourg tout entier surpris dans la nuit noire par 1500 bandits et, lamentable histoire, aux horreurs d'un massacre incroyable livré. Par la haine et le sang, le regard enfiévré, de tous côtés la horde infernale se rue. On égorge partout, dans les lits, sur la rue. On poignarde, on fusille, on écartèle, on fend le crâne du vieillard sur le corps de l'enfant. On déchire le ventre des femmes enceintes, de leur mère arrachées aux suprêmes étreintes. On jette en plein brasier les petits au berceau. Et puis, quand le village est réduit en monceau, des débris calcinés de cendres rougies, pour assouvir leur soif d'effroyables orgies, les démons tatoués s'en vont tapinois, recommencer plus loin leurs monstrueux exploits. Ô France, ces héros qui creusaient si profonde, au prix de tant d'efforts, ta trace au nouveau monde, ne méritait-il pas un peu mieux, réponds-moi, qu'un crachat de Voltaire et le mépris d'un roi? Missionnaires et martyrs, sceptiques ou croyants, ouais, tous tant que nous sommes, courbons ici nos fronts. Ceux-là furent des hommes, des soldats du progrès, des héros et des saints, peut-être sûrs-ils, mieux encore que les autres, du Dieu dont ils s'étaient faits les humbles apôtres, comprendre ici les grands desseins. On n'avait guère vu spectacle plus étrange que cette courageuse et modeste phalange, pleine d'ardeur mystique et de projets virils, qui, nouveaux messagers de la parole sainte, traversaient l'univers pour se jeter sans crainte au-devant des plus grands périls. Sol natal, amitié, rang, fortune, espérance, famille, ils quittaient tout avec indifférence. Pas un seul qui faiblit au moment de partir. Et pourtant, qu'allait-il chercher sur nos rivages, sinon, après la vie errante des sauvages, la mort sanglante du martyr? Ah, lorsque je parcours nos annales naissantes et que, tournant du doigt ces pages saisissantes, j'essaie à suivre un peu par la pensée, au fond de la forêt immense encore inexplorée, les immortels semeurs de la moisson sacrée, j'en éprouve un trouble profond. Puis prêtre au front chauve ou les vies imberbes, pieds nus mais souriants, harassés mais superbes, au plus mortel danger prodiguant leurs défis. Je crois les voir encore, dans leur ardeur sans borne, s'enfoncer à travers l'horreur du désert morne, sans autre arme qu'un crucifix.
Fleuve, monts et torrents, chaleur, pluie ou tempête, rien ne les décourage, rien ne les arrête. Narguant les jours sans pain, bravant les nuits sans feu, poursuivis par les loups et guettés par les fièvres, l'évangile à la main et le sourire aux lèvres, ils vont sous le regard de Dieu. Oh, qu'importe, leurs ailes embrassent un hémisphère, sous des cieux incléments si loin, que vont-ils faire? Quel but rêvent-ils donc qui les fait tant oser? Ou donc est le secret du feu qui les consume? C'est que leur mission en 2 mots se résume: convertir et civiliser. Devant ces 2 grands mots, point d'obstacle qui tiennent. Oui, ces fiers envoyés de la France chrétienne n'ont qu'un vœu, qu'un désir et qu'une ambition: conquérir, par l'effort de vertu surhumaine, des âmes à l'Église et de nouveaux domaines à la civilisation. Et l'un d'eux meurt de faim dans la forêt profonde, un autre, sur le seuil d'un village qu'il fonde, d'un coup de tomahawk a le crâne entrouvert. Celui-ci s'engloutit sous la vague écumante, celui-là disparaît, perdu dans la tourmente d'une terrible nuit d'hiver. Ici, c'est Daniel expirant sous les balles. Là, c'est Jogues et Goupil, sur qui les cannibales, de leur instinct féroce, épuisent tout le fiel. Loin, c'est l'Allemand, Brébeuf, d'autres encore, qui, sous le fer cruel et le feu qui dévore, meurent les yeux levés au ciel. Bien plus, ce même Jogues, indomptable nature, après maintes agonies au poteau de torture, réussit par miracle à tromper ses bourreaux, mais perclus, mutilé, vers ces lieux où l'attire la soif du sacrifice ou l'amour du martyr, il revient mourir en héros. Et puis, à chaque instant, nouvelle découverte. Jour après jour, ce sont d'autres routes ouvertes, à travers la savane où les fourrés épais, et l'homme primitif que tant de zèle touche, devenu par degrés moins sombre et moins farouche, offre le calumet de paix. De nouveaux dévouements s'épreuent toujours en quête, sont en marche ainsi de conquête en conquête, distribuant l'aurore toute cette nuit, et l'Europe applaudit ces sublimes cohortes, qui d'un monde inconnu brisent ainsi les portes, devant le progrès qui les suit. Oh mon pays, au cours des siècles qui vont naître, puissent tes fiers enfants ne jamais méconnaître ces humbles ouvriers de tes futurs destins. Ils furent les premiers défricheurs de la lande, qu'on réserve toujours la plus fraîche guirlande pour ces vaillants des jours lointains. Et nous qui recueillons, oui, croyants ou sceptiques, les éternels bienfaits que ces âmes antiques sur notre terre vierge ont semés en passant, n'oublions pas qu'un jour l'arbre au rameau sans ombre protège aujourd'hui nos enfants de son ombre, à germer dans leur noble sang. Le pionnier. J'ai bien connu jadis le vieux Baptiste Auclair. C'était un grand vieillard jovial, ayant l'air déluré d'un ancien capitaine en retraite. Autrefois, au nord-ouest, il avait fait la traite. Et sa fortune aussi, disait-on dans le temps. Mais cela n'était pas bien sûr, car à 30 ans, il était retourné, sans le moindre étalage, reprendre la charrue et sa place au village. Héritier de la terre et du toit paternel. C'est là que je l'ai vu, dans les jours solennels, arrière, et se faisant craqueter les jointures, nous raconter ce qu'il nommait ses aventures. Il avait élevé 16 enfants, 8 garçons, par-dessus je ne sais plus combien de bessons, et 8 filles, tous 16 installés en ménage. Il n'emportait pas moins gaillardement son âge. J'ai, disait-il, bon pied, bon œil et sapristi. Sans me vanter, jamais je ne me suis senti si jeune et si dispos que lorsque la cohorte de mes petits-enfants vient frapper à ma porte. Et j'en ai, Dieu merci, 117, bien compté. Beau chiffre, n'est-ce pas?
Tenez, vous plaisantez, vous autres, lorsque vous discutez politique, nation, avenir, l'œuvre patriotique, jeunes gens, c'est la mienne. Un homme est éloquent et peut se proclamer bon patriote quand il a 50 ans labouré la prairie et donné comme moi 100 bras à la patrie. Mettez cela dans vos papiers, beaux orateurs. Et parcourant des yeux son cercle d'auditeurs, il éclatait de rire, attendant la réplique. Le vieillard conservait une étrange relique, au fond d'un vieux bahut à moitié ruiné. Il tenait ce trésor de son père, et l'aîné, ses enfants devaient en avoir l'héritage. Il ne lui plaisait pas d'en dire davantage. Un beau soir, cependant, qu'on le sollicitait, il exhiba l'objet devant nos yeux. C'était un petit vêtement de gros chanvre, une espèce de chemise d'enfant, lourde, grossière, épaisse, mal cousue, et portant sur son tissu caché quelques traces d'un brun noirâtre et desséché. « C'est là du sang, messieurs, du sang de race fière, » dit le vieillard, et puis, roulant sa tabatière entre ses doigts noueux, il nous fit le récit de la simple et navrante histoire que voici. C'était bien avant nous, au temps où les sauvages faisaient dans le pays tant de sanglants ravages, commença tristement le vieux Baptiste Auclair, penchant du coteau baigné par le flot clair, où le beau Nicolet, à 2 pas du grand fleuve, mire aujourd'hui gaiement sa cathédrale neuve, à l'ombre d'un bouquet de pins au fait altier, les siècles n'ont pu terrasser tout entier. 3 hardis pionniers, en ces jours de tourmente, avec l'espoir prochain de saisons plus clémentes, avaient planté leur tente à la grâce de Dieu. L'un d'eux se nommait Jacques. Il avait dit adieu au droit, à la corvée, à la taille, aux gabelles, pour s'en venir chercher avec d'autres rebelles, sous des cieux où le fisc n'eut pas, encore lui, un peu de liberté pour les siens et pour lui. Sa femme, une robuste enfant de Picardie, 3 fois avait doté leur famille agrandie, mais nouveau-né gaillard, alerte et bien portant. Et l'œil des 2 époux allait à chaque instant, avec un long regard, hélas, souvent morose, des aînés tout brunis aux bébés frais et roses. Or, ce dernier n'avait que 6 mois seulement, lorsque se déroula l'affreux événement, qui, sur un lit d'horreur, le jeta seul au monde. Pour les colons, l'année avait été féconde. La pente des coteaux, le creux des vallons, étalait, soufflé lourd, un manteau d'épis blonds, qui, comme un lac doré que le soleil irise, flottait luxuriant au souffle de la brise. L'heure de la moisson était venue, aussi. Le cœur des défricheurs, oubliant tout ceci, montait reconnaissant vers celui dont la laine enrichit les sillons et fait journir la plaine. Un soir, notre ami Jacques, après meilleur examen, prépara sa faucille et dit « C'est pour demain ». Puis il pria longtemps et dormit comme un juste. Hélas, si par hasard, ce soir-là même, juste à l'heure où les colons se livraient au sommeil, en amont du courant, prêt à donner l'éveil, quelqu'un tout côtoyé la rive solitaire, il eût sans doute vu, furtif, rasant la terre, dans l'ombre de la berge et pagayant sans bruit, 3 longs canaux glissés lentement dans la nuit. C'étaient des Iroquois, ces maraudeurs sinistres, dont les premiers feuillets de nos anciens registres racontent si nombreux les exploits meurtriers. Rendus non loin des lieux où nos expatriés avaient fortifié leur petite bourgade, dans un enfoncement propice à l'embuscade, ils prirent pied, masqués par un épais rideau de branchages touffus inclinés à fleur d'eau. Puis sur le sable mou allèrent en silence, leur pirogue au fond le plus obscur de l'anse. Et sous le bois, guettant et rampant tour à tour, tapis dans les fourrés, attendirent le jour. Celui-ci se leva radieux et superbe. C'est fait au champ le jour de la première gerbe. Aussi nos moissonneurs, les paniers à la main, dès l'aube, tout joyeux, se mirent en chemin. Les aînés,
que la mère avec orgueil regarde, s'avançait tapageur en piquet d'avant-garde, tandis que Jacques, ému, riait d'un air touchant, le petit que sa femme allaitait en marchant. Car, suivant la coutume, on était en famille. Bientôt, au bord d'un champ où les pidors fourmillent, on fit halte. Partout, des prés ou bois épais, nul bruit inusité, nul indice suspect, rien qui troubla la paix des vastes solitudes. Ce reste, on n'avait nul sujet d'inquiétude, pas une bête fauve, et, quant aux Iroquois, ils n'osaient plus tirer leurs flèches du carquois, foulés qu'ils étaient au fond de leur repère. On pouvait donc compter sur des jours plus prospères. Enfin, l'espoir au cœur, et ne redoutant rien, Jacques, d'avoir fait le signe du chrétien, près du marmot dormant au creux d'une javelle, commença les travaux de la moisson nouvelle. Un ravissant tableau, dans le cadre sombri de l'immense forêt qui lui prête un abri, une calme clairière où l'on voit, flot mouvant, les blés d'or miroiter sous le soleil levant. À genoux sur la glèbe, les têtes découvertes, les travailleurs penchés sur le fossé alerte, des enfants poursuivant le vol d'un papillon, puis ce petit ange, au revers d'un sillon, parmi les épis mûrs montrant sa bouche rose. C'était comme une idylle au fond d'un rêve éclose. Qu'advint-il? On ne l'a jamais su tout entier. Ce matin-là, quelqu'un, en suivant le sentier, conduisait du fort à la rive isolée, entendit tout à coup, venant de la vallée, où Jacques était allé recueillir sa moisson, quelque chose d'horrible a donné le frisson. C'étaient des cris stridents, aigus, épouvantables, et puis des coups de feu, des plaintes lamentables, appels désespérés et hurlements confus, frappant lugubrement l'écho des bois touffus. Les farouches rumeurs longtemps se prolongèrent, longtemps dans le lointain des clameurs s'échangèrent, et puis, sur la rivière où le bruit se confond, succéda par degrés un silence profond. Le soir, lorsque les deux colons du voisinage osèrent visiter la scène du carnage, un spectacle hideux s'offrit à leur regard. 3 cadavres sanglants, défigurés, hagards. Jacques et ses 2 enfants, pauvre famille unie, dans une même atroce et fatale agonie, mutilés, ventre ouvert, le crâne dépouillé, puisé là sur le sol par le meurtre souillé. Quant à la mère, hélas, elle était prisonnière, sans doute condamnée à mourir la dernière, à quelque affreux gibet par l'enfer inventé. On plia le genou sur le champ dévasté, et, ses cœurs naïfs glacés par l'épouvante, la prière des morts allait monter fervente, lorsqu'au de profundis clama vie, faible et doux, un long vagissement venant on ne sait d'où, répondit aussitôt comme un cri d'âme en peine. Les colons étonnés retinrent leur haleine. C'était comme un sanglot d'enfant, et, stupéfait, quelques instants plus tard, on trouvait en effet, dans le creux d'un sillon, la face contractée, perdue sous un amas de paille ensanglantée, un enfant de 6 mois suffoquant à demi. Sans doute que la mère avait de l'ennemi, par cet ingénieux moyen trompé la rage, et, dévouement sublime, avait eu le courage de marcher à la mort d'un cœur déterminé, sans trahir d'un regard le pauvre abandonné. Or, ce pauvre orphelin, ce pauvre petit être, dit le vieux, plus ému qu'il ne pouvait paraître, voici le vêtement qu'il portait ce jour-là. Et si je le conserve avec respect, cela ne surprendra bien fort personne ici, j'espère. Car cet enfant, c'était mon arrière-grand-père. Cavalier de la Salle, son âme avait la soif des grandes aventures. Il
tenait par la race assez haute nature, que de l'humanité sont les porte-flambeaux, mais dont, souvent aussi, la pierre des tombeaux marque lugubrement l'âpre route des âges. Ceux-là, trompés d'abord par d'éclatants présages, peuvent, lutteurs vaincus d'un combat surhumain, voir la fatalité leur barrer le chemin, au moment de toucher à la palme suprême. Écrasés sous leur tâche, ils triomphent quand même. Leur œuvre, dont le fruit ne peut s'anéantir, en sacrant le héros, c'est survivre au martyr. Il se nommait Robert Cavelier de la Salle. Déjà l'esprit hanté par l'ombre colossale des quartiers, jeune encore il fuit le sol normand pour notre Canada, cher pays inclément, qu'alors les plus hardis n'abordaient qu'avec crainte. Il rêve d'embrasser le globe en son étreinte, de consacrer sa vie à d'immortels travaux, et, ravissant aux mers des continents nouveaux, miracle de courage et de persévérance, de donner à lui seul un empire à la France. Son ambition, rien ne semble trop grand. En remontant les flots perdus du Saint-Laurent, il veut réaliser ce projet chimérique, arriver jusqu'en Chine à travers l'Amérique. C'est tout un monde étrange, insoumis, menaçant, qu'il lui faut conquérir et dompter en passant. Où sont ses bataillons? Quelles sont ses ressources? Qui le dirigera dans ses lointaines courses? Pour franchir ces déserts, solitude sans fin, où l'attendent le froid, les fatigues, la faim. Ces lacs tempétueux, ces pics inabordables, ces repères peuplés de hordes formidables, ces abîmes sans fond, ces tragiques forêts, pleines de pièges sourds et de mornes secrets, qui soutiendra l'espoir en son âme meurtrie? Une seule pensée, un seul mot, la patrie. L'impossible, à ce nom, pour lui n'existe point. Le mousquet à l'épaule ou la pagaie au poing. En route, et devant lui, de l'aube au crépuscule, le vaste horizon s'ouvre et le désert recule. Perçant les forêts noires où le sombre Iroquois, sur son torse bronzé fait sonner son carquois, il va, des lacs géants, rivaux des mers géantes, le menace en vain de leurs vagues béantes. Au chant du Todom, il lance le griffon, et, colosse vaincu, l'Ontario profond, va le premier au bord se cabrer sur son onde. Il avance, il découvre, il colonise, il fonde. Au loin, derrière lui, dans le bruit des rameurs, du Niagara grondant s'éteignent les clameurs. Il avance toujours, monotonie immense, où la plaine finit, la forêt recommence. C'est partout l'inconnu, partout l'illimité, dans leur rideur farouche et leur sublimité. Enfin, le Joliet, la trace encore récente, le conduit sur la rive où, nappe incandescente, dans son lit sablonneux, le grand Mississippi, déploie en serpentant son long cours assoupi. Alors, universelle erreur géographique, la salle croit tenir son rêve au Pacifique. Dit-il, ceci n'est pas un fleuve, c'est un pont que Dieu jette entre nous, la Chine et le Japon. En avant donc, et si nous gagnons la bataille, nous aurons découpé le monde à notre taille. Et leur dit coureur d'aventure parti, trouvant presque, à son gré, le monde trop petit. Ô doigt divin, bien loin des grands pays d'Asie qu'il cherchait, sous des cieux vibrants de poésie, qui parfument l'orange et le magnolia, tout paradis perdu que la France oublia. Dans un berceau de fleurs, de mousse, de lianes, c'est vous qu'il découvrit, vierge Louisiane. Et puis la mer, le beau golfe du Sud, écroulement fécond d'un grand rêve déchu. Poète, aux les cœurs, les muses ont des rides, changez vos luttes, le vrai jardin des Hespérides, où le temps s'est rameau vert par le temps rajeuni, tout chargé de fruits d'or, de parfums et de nids. Apollon s'exilait, ses féeriques asiles, ses bois harmonieux et ses flottantes îles, bouquet percé au flot du grand Michacébé, c'est un temple plus neuf à faire au Dieu tombé. Le poème en fleurs, un essaim se révèle,
plein de jeunes frissons et de fraîcheur nouvelle. Adieu le faux éclat des idylles d'antan, la légende moderne au corsage tentant, ouvrant l'aile au milieu de blanches silhouettes, prend son vol sur ses bords. Ô l'équerre, ô poète, et la salle, charmée, contemple souriant cet Éden que viendra chanter Chateaubriand. Plus tard, sur des vaisseaux de France, triste épreuve, la salle cherche en vain la bouche du grand fleuve. Battu par la tempête, envié d'un jaloux, les lions sont parfois tracassés par les loups. Entouré de périls qu'ils bravent tête haute, avec 200 colons il se jette à la côte. Pour atteindre son but, il veut tout affronter. 2 ans contre le sort, on le voit s'arc-bouter, et corps à corps lutter avec l'inexorable. Révolte, guet-apens, misère inénarrable, l'Indien au dehors, les fièvres au dedans, trison dans l'ombre ouvrant ses yeux ardents. Tous les malheurs sur lui viennent fondre avec rage. Presque seul contre tous, il tient tête à l'orage, jusqu'à ce que, pour vaincre, il n'ait plus qu'un recours, franchir le continent pour chercher du secours. Il part, des noirs bayous côtoyant les rivages, à travers les grands bois, ou les pampas sauvages, la savane fangeuse ou le sable mouvant, sur un seul ennemi, sous un ciel énervant, il marche encore, sans un mot qui console, n'ayant que 2 amis, son chien et sa boussole. Il revoit l'Arkansas, le lointain Missouri, l'Illinois méandreux et l'Ohio fleuri, le blond Mississippi, tous ces sillons immenses, où son bras jeté d'immortelles semences. Et c'est le cœur encore à son œuvre acharnée que le héros, malade, errant, abandonné, tombe, le crâne ouvert par la balle d'un traître. Il expire, et la main pieuse d'un vieux prêtre plante une branche en croix sur sa fosse. En quel lieu? Hélas, c'est le secret du désert et de Dieu. Dors en paix, ô La Salle, à côté de Marquette. Au moins tu n'auras pas vu ta noble conquête, le radieux pays qui t'avait tant coûté, pour quelques millions follement brocantés. Oui, dors en paix au fond de ta tombe perdue. Ô cavalier, ta gloire, un soldat l'a vendue. Le Saint-Laurent, déjà de longtemps déserté, avait dû d'un roi vil payer la lâcheté, abandonner aussi l'héroïque Acadie, le vieux drapeau français qui, dans ta main hardie, avait porté si loin son éclat triomphal, s'est incliné devant un orgueilleux rival. Son vol ne plane plus au ciel du nouveau monde, mais son ombre, en passant, ne fut pas inféconde. Sur ce sol où couvaient toutes les libertés, des germes pleins de force après lui sont restés. Ces germes ont produit une race fidèle, qui, ravie à la France, a su garder loin d'elle, ainsi qu'un legs pieux à jamais vénéré, sa mémoire, sa langue et son culte sacré. C'est un arbre robuste aux racines vivaces qui, cramponné d'abord à toutes les crevasses, balance désormais, au vent du ciel serein, les 1001 rameaux de son tronc souverain. Sa force et sa fierté, ses fruits et son ombrage, c'est à vous qu'on les doit, aux Français d'un autre âge, phalange de martyrs et de héros chrétiens, les grands projets de Dieu si longtemps les soutient, et dans la salle on lui résume la légende. Donc, gloire à toi, Rouen, noble cité normande, dresse une fois de plus ton beau front triomphant, et vois, rendre hommage à ton illustre enfant, sous tes antiques murs, dans un transport lyrique, s'embrasser aujourd'hui la France et l'Amérique. À la baie d'Hudson, c'est l'hiver, l'âpre hiver, et la tempête en bouche,
des grands froids boréaux, la trompette farouche. Dans la rafale, au loin, la neige à flots pressés roule sur le désert ses tourbillons glacés, tandis que la tourmente ébranle en ses colères les vieux chênes rugueux et les pins séculaires. L'horrible giboulée aveugle, le froid mort, la nuit s'approche aussi, la sombre nuit du Nord, apportant son surcroît de mornes épouvantes, et portant, à travers les spirales mouvantes, que l'ouragan soulève en bond désordonné, luttant contre la grêle et les vents déchaînés, des voyageurs là-bas affrontent la bourrasque. L'ombre les enveloppe et le brouillard les masque. Qui sont-ils? Où vont-ils? Sous ce ciel périlleux, qui peut narguer ainsi les éléments fougueux. Ce sont de fiers enfants de la Nouvelle-France. Sans songer au péril, sans compter la souffrance, ils vont, traçant toujours leur immortel sillon, au pôle, s'il le faut, planter leur pavillon. Au mépris des traités, la haute en Angleterre, contre la France armant sa haine héréditaire, sur les côtes d'Hudson, danger toujours croissant, avait braqué vers nous ses canons menaçants. Il fallait étouffer les oursons au repère, et d'Iberville, un fort que rien ne désespère, avec 100 compagnons armés jusqu'aux dents, malgré la saison rude et ses grands froids mordants, à travers des milliers d'obstacles fantastiques, avait pris le chemin des régions arctiques. Pour reprendre l'angle de ses postes importants, il fallait prévenir les secours du printemps. Mais c'est ce groupe fier, avec son chef en tête, qu'on voit marcher ainsi le front dans la tempête. Sans un sentier battu, sans guide, sans jalon, ils franchirent les monts, les ravins, les vallons, précipices ou torrents, forêts ou fondrières, rien n'a pu entraver leur course aventurière. Les canaux sur l'épaule et la raquette aux pieds, ces fiers coureurs des bois, ces chasseurs, ces troupiers, traînant munitions, bagages, armes et vivres, courbés sous la courroie et tout couverts de givre, semblaient, dans les brouillards de ce ciel nébuleux, les fantômes errants d'un monde fabuleux. Les semaines, les mois s'écoulèrent. Les débâcles à l'expédition offrent d'autres obstacles. Les rayons du soleil, de plus en plus troublants, ont sur le sol neigeux des reflets aveuglants. Puis le verglas fangeux que le printemps fait fondre change en marée glacée la route qui s'effondre. Cela n'est rien. Plié sous les fardeaux trop lourds, dans l'eau jusqu'à mi-jambe, on avance toujours. Une rivière est là de banquises couvertes. Vite, canot à flot, la rame au poing, alerte. Quelquefois il leur faut descendre en pagayant, quelque effrayant rapide aux remous tournoyants. Nul ne recule. Un jour, dans un torrent qui gronde, d'Iberville lui-même est englouti sous l'onde. Il s'échappe, mais deux des braves sont noyés. Plus tard, quand le héros rentra dans ses foyers, il avait arraché 3 forts à l'Angleterre, conquis toute une zone, et sur mer et sur terre, humilié 20 fois nos rivaux confondus. Ce sont ces hommes-là qu'un monarque a vendus. Le frêne des Ursulines. Il semblait à nos yeux un pilier des vieux âges, ce vieux tronc qui brava tant de vent en courroux. Il avait sur nos bords vu les pâles visages, remplacer les grands guerriers roux. Aigrette énorme au front du vaste promontoire, colosse chevelu dans le roc cramponné. Il avait vu passer bien des jours sans histoire, au sommet de Stadaconé. Son ombre avait couvert bien des bivouacs sauvages, abrité bien longtemps des hordes aux flancs nus. On dit que le grand fleuve à ses mornes rivages jetait ses sanglots inconnus. Il savait des secrets que nul œil ne devine, quand, un jour, face à face, il vit, aspect troublant,
Sur le même rocher surgir la croix divine, à côté d'un long drapeau blanc. Puis, siècle en siècle, d'année en année, l'arbre antique vécu, flux et reflux du sort, la légende sublime de notre destinée, après son incroyable essor. Il vit tous nos héros, il vit toutes nos gloires, il vit nos fiers travaux et nos saints dévouements, il vit notre abandon, nos stériles victoires, avec leur sombre dénouement. Et, sur ces derniers jours, dans ces décrépitudes, comme une harpe où tremble un vieux lambeau d'accord, on croyait voir, au vent des vieilles solitudes, ces rameaux frissonner encore. Lorsque le géant 4 fois centenaire courba sa tête où tant de soleil avait lui, ce fut triste. On comprit que c'était toute une ère qui disparaissait avec lui. Oh, Fran, ô grand témoin des choses envolées, on a sacré depuis le sol où tu tombas, et sur ta place vide, en bruyante mêlée, des enfants prennent leurs ébats. Ouais, des enfants, des jeux, des rires, des fronts roses, à l'endroit même d'où, colosse au flanc rugueux, tu vis se dérouler en tes ennuis moroses, la noble histoire des aïeux. Des cris de joie après le vol des oriflammes, le clairon, les obus, le tambour battant. C'est comme l'être humain, les arbres ont des âmes. Ô grand mort, n'es-tu pas content? Pour moi, quand, de l'antique enclos des Ursulines, pour la première fois, tout ému, j'entendis monter ces voix d'enfants, fraîches et cristallines, comme un écho du paradis. Soudain, sous les arceaux dépouillés du vieux frêne, longue chaîne héroïque évoquée à la fois, il me sembla revoir passer l'ombre sereine des saintes femmes d'autrefois, de nos martyrs chrétiens immortels rivales, de dévouement obscur grand cœur fanatisé, que la France d'alors jetait sans intervalle sur ses bords incivilisés. Dames de haut parage ou filles des chaumières, qui laissaient tout, famille, amis, brillants partis, pour venir apporter les divines lumières aux petits d'entre les petits. Et je rêvais longtemps, car jamais, au vieil arbre, à nul fronton superbe, au seuil de nul tombeau, je n'ai rien vu, fouillé dans le bronze ou le marbre, de plus touchant et de plus beau que celle qui porta le nom de la Pelletrée, sainte veuve, enseignant sous tes ombrages frais, avec le nom de Dieu le grand mot de patrie, aux petits enfants des forêts. Dans lac des ormeaux. Quelle plume il faudrait pour rendre avec des mots ton héroïque histoire au lac des ormeaux. Montréal, qui, superbe entre nos métropoles, dresse aujourd'hui son front couronné de coupoles, n'était qu'une bourgade et n'avait pas 20 ans. Un soir, le bruit courut parmi ses habitants, si souvent tassés par les hordes sauvages, que, voulant couronner leur incessant ravage, par un affreux massacre inouï jusqu'alors, les Iroquois devaient réunir leurs efforts afin d'exterminer toute la colonie. Dans l'ombre du conseil, leur infernal génie avait tout combiné pour un sanglant succès. Bref, il ne devait pas rester un seul Français pour porter le récit du désastre à la France. Attaque à l'improviste et carnage à outrance. Transportons-nous au bord de l'Ottawa fougueux, dans les étranglements de ces rochers rugueux, en flots échevelés tordant ces lourdes vagues, dont les échos perdus semblent d'étranges voix
qui s'appelle au loin dans la nuit des grands bois. Le jour tombe. Au couchant, le soleil qui rougeoie saigne sur l'horizon, comme ces feux de joie qui le soir, en Bretagne, à la Saint-Jean d'été, s'éteignent en jetant leur mourante clarté sur les coteaux lointains que leur pourpre ensanglante. Puis, bientôt, par degrés, la nuit sombre et troublante, la nuit des grands déserts, ténébreux conquérants, envahit la forêt, les monts et les torrents. Quelqu'un veille pourtant sur ces bords solitaires, holocauste vivant et martyr volontaire, plutôt que de la voir saccagée et pillée. 16 colons s'étaient offerts sans sourciller pour couvrir de leur corps la patrie en détresse. Et bien armés, joignant la bravoure à l'adresse, avant que l'ennemi pût les envelopper, ils étaient venus là s'embusquer pour frapper. Dans cet affreux péril, la colonie en transe n'avait plus qu'une seule et suprême espérance: gagner du temps. Et dans un vieux fort, où jadis, des Algonquins avaient combattu les bandits, au-dessous de la chute, au pied d'un long portage, sur un point qui domine avec quelque avantage, un défilé par où, dans sa soif dégorgée, l'Iroquois ne pouvait manquer de s'engager. Daulac et les vaillants compagnons qu'il commande, héros de sang breton ou de race normande, avec quelques Hurons recrutés en chemin, guettant l'envahisseur le mousquet à la main. Pas un ne reviendra. Tous le savent, n'importe. Ils sont là du pays pour défendre la porte. Ils ont fait le serment d'en garder les abords. Il faudra pour entrer leur passer sur le corps. Et, tandis qu'autour de l'ombre épaissit ses voiles, la prière du soir monte vers les étoiles. Tout à coup, du rapide au loin couvrant le bruit, un hurlement sauvage éclate dans la nuit. Peuple entre tous habile au jeu des embuscades, les Iroquois, rôdant en deçà des cascades, avaient vu le chemin que Daulac avait pris. Et c'était l'embusqué qui se trouvait surpris. 700 démons fondaient ensemble sur le poste. Et Daulac était brave et prompt à la riposte. Sans reculer d'un pas, solide comme un roc, la faible garnison tint ferme sous le choc. Ce fut en un instant une horrible mêlée. Les peaux rouges, chargeant en bandes échevelées, avec des gestes fous et des cris furibonds, se ruaient sur le fort, et par d'horribles bonds, malgré les sabres nus et les arquebusades, recommençait sans fin l'assaut des palissades. Ils n'avaient presque plus l'aspect d'êtres humains. On leur fendait le crâne, on leur hachait les mains, on leur jetait aux yeux des cendres enflammées. Quand même, formant leur masse entamée, sous la crosse qui tombe ou le brandon brûlant, ces tigres enragés s'élançaient en hurlant. Et toujours, et partout, la balle et l'arme blanche refoulaient dans le sang la terrible avalanche. Et cela, sous les bois, dans la nuit, au milieu du désert frissonnant sous le regard de Dieu, c'était un cauchemar à donner l'épouvante. On se battit ainsi jusqu'à la nuit suivante, puis l'on recommença. Cela dura 10 jours. Les Iroquois vaincus se recrutaient toujours. Quant à la garnison, bien qu'à moitié réduite par ces 10 mortels jours de lutte et par la fuite de tous ou presque tous ces Indiens alliés, malgré l'effort de tant d'assauts multipliés, devant ces ennemis qui redoublaient de rage, elle ne sentait pas amollir son courage et, pour sauver les siens, décidée à périr, voulait plus que jamais triompher ou mourir. Un soir que le combat triplait de violence, Daulac prend un baril plein de poudre et le lance, mèche allumée en plein milieu des assaillants. Malheur, un accident l'arrête, et nos vaillants voient retomber sur eux la machine infernale.
Ce fut le dernier coup de la lutte finale. Aux lueurs que jeta la fauve explosion, dans des flots de fumée, une âpre vision, scène horrible, à la fois sublime et repoussante, arrêta sur le seuil la horde envahissante. Sur un monceau de mort et dans le sang qui bout, un seul des assiégés était resté debout, et, tragique, hagard, devenu fou, farouche, les yeux fixes d'horreur et l'écume à la bouche, afin de les soustraire aux vainqueurs courroucés, une hache à la main achevait les blessés. Puis, le crâne entr'ouvert et criblé par 20 balles, lui-même alla tomber aux pieds des cannibales. Le lendemain matin, les monstrueux bourreaux, redoutant un pays peuplé de tels héros, décimés réduits à moins d'une centaine, reprenaient le chemin de leur forêt lointaine. Qu'adieu. C'est le grand Calumet, portage des 7 chutes, cria José. Campons. En 2 ou 3 minutes, nous étions sur la rive, et près du flot ronflant, notre canot allé reposait sur le flanc. Le soir tombait, au loin sur les collines chauves, un beau soleil couchant versait des lueurs fauves. Pas un souffle de vent au fond des bois touffus. Du rapide prochain, les grondements confus de cet endroit désert troublaient seul le silence. Bientôt, dans un état de demi-somnolence, après avoir, d'abord, mis le couvert auprès d'un bon feu de bois sec allumé tout exprès, nous écoutions José qui, sur notre demande, nous contait du pays la tragique légende. Demain matin, dit-il, je traduis son récit, nous pourrons visiter, à quelques pas d'ici, un humble monument dressé sur une tombe. C'est une croix de bois vermoulu et qui tombe en ruine parmi des touffes de sureaux. Cette tombe, messieurs, c'est celle d'un héros. C'était à cette époque orageuse et lointaine, où des 5 nations, la puissance hautaine, de massacres sanglants désolaient le pays. Où, dressé sur le seuil de nos bourgs envahis, le fantôme sanglant de l'Iroquois féroce tenait la colonie en une angoisse atroce. Un jour, tout un parti de francs coureurs des bois, dans des canots aux flancs fessés sous le poids de riches cargaisons, voyageurs intrépides, descendaient l'Ottawa de rapide en rapide. Un jeune homme au regard rêveur et studieux, un brave que ces fiers trappeurs nommaient Cadieux, connaissant l'Algonquin, leur servait d'interprète. C'était un cœur viril, une âme toujours prête à s'exposer à tout pour le salut d'autrui. Nul d'entre eux ne savait raconter mieux que lui, ni rendre, avec des chants rythmés sur la pagaie, le voyage plus court et la route plus gaie. Puis le même un peu père de ses chansons, et, poète illettré, sans aucune leçon, que les strophes du vent qui berce le feuillet, le jour sur l'aviron, le soir à la veillée, dans la naïveté d'une âme sans détour, aux échos du désert il chantait ses amours. Le soir du mois de mai, l'interprète et ses hommes campaient précisément l'endroit où nous sommes. Près d'un feu pareil, ils apaisaient leur faim, un rustique souper qui tirait à sa fin. Et chacun s'apprêtait, pour réparer ses forces, à s'en aller dormir sous les huttes d'écorce, lorsqu'un jeune sauvage, au parti dévoué, arriva tout à coup, criant « Nataway !» En rôdant sous les bois à la faveur des ombres, il avait entrevu les silhouettes sombres de nombreux guerriers roux rampant dans les fourrés. C'étaient des Iroquois, par la proie attirée, qui venaient pour cerner les trappeurs. Chose grave, chacun de ces coureurs de bois était un brave, un vaillant toujours prêt, dans un danger pressant, à vendre au plus haut prix sa vie avec son sang. Mais ils avaient près d'eux des enfants et des femmes,
qui ne pouvaient tomber aux mains de ces infâmes. Il fallait les sauver. Le parti découvert, il ne leur restait plus qu'un seul chemin ouvert. La rapide, la nuit, masse d'eau furibonde, heurtant sur les rochers sa course vagabonde, et qui, cachant la mort dans ses traîtres détours, épouvante les bois de ses hurlements sourds. C'est dans ce gouffre affreux que lui la délivrance. Si ce n'est le salut, c'est au moins l'espérance. Mais l'abîme franchi, le problème renaît. Les cruels Iroquois, dont l'esprit se connaît, en ruse de combat, d'espace en espace, se sont échelonnés et surveillent les passes. Il faut ici quelqu'un pour tromper l'ennemi. Il faut absolument qu'on choisisse parmi tous ces désespérés un homme qui consente à couvrir de son corps la terrible descente. Qui se dévouera? Moi, c'est simplement qu'adieu. Le temps presse, se fait de rapides adieux. Les canots sont parés. On invoque la Vierge, et, tandis que Cadieux, qui remonte la berge, jette un coup de fusil au sang écho du soir, on lance les canots dans le tourbillon noir. Tout disparaît soudain dans l'ombre et dans l'écume, emporté au courant qui tournoie et qui fume, le bouillonnement des lames en rumeur, chaque embarcation fuit avec ses rameurs. Le coup d'œil en arrêt, le bras sûr, tenant tête au choc tumultueux des flots échevelés, il guide sans pâlir les canots affolés, à travers les écueils qui sans cesse surgissent, bondissant au sommet des vagues qui mugissent, plongeant tout à coup dans les écroulements, des remous enfouireurs, ces dompteurs d'éléments, sur l'abîme fougueux passent comme des rêves, pendant que derrière eux, sur la pente des grèves, les grands pins chevelus, pleins de brume et de bruit, comme des spectres noirs s'enfoncent dans la nuit. Ah, messieurs, fit José, je ne crains pas les luttes de l'aviron, mais là, descendre les 7 chutes, nom d'un chien, aussi vrai que je suis de Sorel, je l'ai dit bien des fois, ça n'est pas naturel. Aussi, raconte-t-on qu'une femme sauvage, pendant que les canots s'éloignaient du rivage, avait vu, dans le pli des grands brouillards douteux, un long fantôme blanc qui fuyait devant eux. Quoi qu'il en soit, après ce hardi pilotage qui les avait conduits jusqu'au pied du portage, le fugitif était à l'abri du péril. Tiré en amont par les coups de fusil que le vaillant Cadieux répétait à distance, les Iroquois avaient manqué de surveillance et, désertant leur camp sur la rive embusquée, dans le gouffre écumeux, n'avaient rien remarqué. Les braves voyageurs étaient sauvés, sans doute que le pauvre Cadieux, égaré sous la voûte, des bois épais, longtemps dû errer au hasard, de ravin en ravin traqué comme un renard. Et sans doute qu'aussi, le dévouement prodigue, bien qu'épuisé de faim, de soif et de fatigue, longtemps, à la façon de nos rudes chasseurs, il avait harcelé ces lâches agresseurs, qui de dépit enfin battirent en retraite. Toujours est-il qu'un jour l'héroïque interprète, abandonné de tous, sans espoir désormais, s'arrêta. Que fit-il? On ne le sut jamais. On le devine. Après une longue semaine, ses anciens compagnons que le devoir amène remontaient le portage, apportant des secours. Ils battirent le bois durant 4 ou 5 jours, et, fatigués enfin de recherches impuissantes, ils allaient, l'âme en deuil, reprendre la descente. Lorsque, sous un abri d'épaisse frondaison, une croix de bois brut qui sortait du gazon attira leur regard. C'était dans ce lieu même. Les chercheurs, à l'aspect de ce funèbre emblème, accoutumés à tout, ne furent pas surpris. Dans leur mâle douleur, ils avaient tout compris. Ils s'approchèrent. Là, dans une fosse ouverte, de quelques branches d'arbres à demi recouvertes, un cadavre gisait, à peine refroidi. C'était Cadieux. Son front par la mort alourdi gardait comme un reflet de l'oraison suprême. En sa main décharnée un rustique poème,
sans doute déjà couché dans son tombeau. Le doux martyr avait écrit sur un lambeau d'écorce, reposait sur sa poitrine éteinte. C'était son chant de mort et sa dernière plainte. Ici se termina le récit de José. Le lendemain matin, alerte et reposé par une nuit d'été fraîche et réconfortante, pendant qu'on déjeunait et qu'on pliait la tente, j'allais, l'émotion dans l'âme et le front nu, saluer le tombeau du héros inconnu. 5 minutes après, nous dansions dans la vague, et, sur son aviron penché, un regard vague, notre guide, aux échos du matin radieux, à tue-tête chantait la complainte à 4 yeux.